Ne yibeoogo rũndã yaa yʋʋm tus-yi la yʋʋm pisi wã, kiug a yopoe soaba rasem piig la a wɛ. Baraka mam ba a Zeezi Kirist n kõ tõnd rũndã a t'a raar n yaa raar n sõngã a goamã taoorẽ. Wakat taame tɩ m ba bi-pʋgsã la m ba bi-raopã segd n sok b meng n ges rĩnga segdame tɩ Kirist ned kẽng tɩ n gʋlsa tɩ n deeg sebr n baood n na n yɩ tẽng naab bɩ politik naam bɩ segdame tɩ Kirist ned tõog n tɩg n deeg sebr n tɩg n naag vot dãmb n yãk politik taoor dãmb tɩ b gũ tẽngã wã. Bala m wʋmda neb wʋsg n mi neb wʋsg n gom tɩ bãmb yaa Kirist neba la b baood n dat n tɩg n deeg sɛba n lebg wa n na n bao naamã politikã pʋgẽ tɩ kẽ dat n lebg wa depite rãmb tɩ kẽ dat n lebg maire dãmbã. B wilgd b yetame tɩ b yeta noor wʋsg tɩ bãmb dat n tʋm n kõ Wẽnde. Ka b kẽerã togsdẽ tɩ yaa Zeezi n bool bãmba tɩ b kẽng n tɩg n degl b sebr n bao naam. La mam n sokd m meng nin-bãmb dãmbã wɛɛngã yaa. Yaa yãmb sẽn yet tɩ y rat n tʋm n kõ Wẽnna. La tẽms ninga yãmb sẽn dat n tʋm wẽnd yĩngã, b tara tõodo b n tũ tõog ninsã wa yaa welga toor ne Wẽnnaam n kõ tõnd tõod ninga sebrã pʋgã. Yaa rẽ tɩ mam sokd n get n yaa yaa tõog bʋg la yãmb na n tiki n tõog n lʋ tẽngã taoore la yaa tʋm n kõ Wẽnde. Bala mam tagsdame tɩ ned sã n wa yetã na n tʋm n kõ Wẽnde, a segd n tũ Wẽnnaam sẽn wilg tõod ninsã wa a sebrã pʋgẽ. La tõnd miime t'a Zeezi a sẽn wa n bɩ a karen-biisã pʋgẽ wã, karen-biisã tɔ sʋkã, a wilgame tɩ yẽ rĩngã ka be dũni kãngã pʋgẽ ye. Yaa sã ne maam, mam tagsdame t'a Zeezi ra tɩ n wilgame tɩ yẽ karen-biiga, tɩ yaa toog tɩ yẽ karen-biig tõog n bao n na n lebg taoor soab dũni zug ka. Bala yẽ karen-biig ka tõe n dɩk dũni tõodã n na n gũ tẽnga la a tõog n sɩd tʋm tɩ ta Wẽnnaam daab ye. Yaa tɩ bãng tɩ yãmb sãn ka tõoge n dɩk Wẽnnaam tõodã, Kirista tõodã sẽn be a sebrã pʋgẽ wã n tɩg n lʋɩɩse yãmb depite rãmbã tigingã yãmb tẽngã depite rãmb taoor tɩ b sulg b menga Biblã tõod pʋga, bãng tɩ a Zeezi wilgda yãmba tɩ yãmb ka segde n baood na n yɩ n na n tɩ reeg sebr n baood n dat n yɩ tẽng naaba dũni tẽng taoor soab dũni zug ka ye. Bala dũni wã taoor dãmbã, dũni wã tẽngã taoor dãmbã, b ka sulgd b meng Wẽnnaam tõodã sẽn be a sebrã pʋgẽ wã ye. Rũndã pasteur dãmba, pe-kɩɩmba, n pɛɛd dãmba ne mɛrka rãmba wʋsgã yaa président rãmba tɩ kẽerã meng na baood n dat n doog b sɛba n dat n bao tẽng n dat n bao tẽng naam la b ka karem Israɛl taoor dãmba sõma ye bɩ a Joseph la Daniel sõma ye. B baood n dat n tika Biblã nebã Wẽnnaam sebrã nebã n wilg tɩ Israɛl dãmbã me sẽn da tar taoor dãmbã bãmb me tõe n lʋɩ dũni tẽng taoore. La m tagsdame tɩ bãmb dãmbã b bãngrã sẽn ka waoogã Wẽnnaam sebrã pʋgẽ wã, b yĩmdame tɩ Israɛl taoor dãmbã yaa neb sẽn da ka tũ ne naamdem goom, b ra ka tũ ne ninsaalb wa tigim taab n yãk bãmb ye. Yaa Wẽnd meng n da yãkd neba sẽn da ka be kʋɩɩbg pʋgẽ, n da ka be wẽng pʋgẽ. Ba tɩ Israɛl taoor dãmbã kẽer sã n wa lʋɩ wẽng pʋgẽ, b naamã reegd poore. M datame tɩ y bãnge tɩ Wẽnnaam dagã, Wẽnnaam da tʋmda no-rɛɛsa t'a tõog tɩ a tig n ning ned ning sẽn na n lʋɩ a Israɛl taoorã zug kaam. Ka d bɩ Wẽnnaam da tʋmda neda t'a a lʋɩ dũni wã rãmb fãa, Israɛl taoor n wilg nebã fãa taoor ned ning sẽn segd n lʋɩ Israɛl taoore. La tõnd miime t'a Josɛf, a Salmõ, a Daniyɛlle yaa nebã sẽn da baood n dat n tʋm tɩ Israɛl kambã pa Wẽnnaam dabeem zoees pʋgẽ. B fãa zãnga baa y ra ka baood n dat n wẽnem bʋʋda t'a leb n kɛg wa rũndã politika taoor dãmbã sẽn wẽnd bʋʋda kɛga. La d miime tɩ rũndã politika rãmba, b yaa neb sẽn tɩgd n deegd sõangdba, avoka rãmba, tɩ b wata n wẽnem sɩda t'a lebg zĩri, la b rɩk sɩda la b wẽnem zĩri wã t'a lebg sɩda bʋʋda rota pʋgẽ. M dat n wilga yãmba tɩ politik taoor dãmba yaa b gaamda yãmb yama, la b le be be n le tʋm ne taab n baood ligd ne b bee tẽngr n sogd n tʋm ne taab n dɩt ne taaba. N paasde, mam datame tɩ y bãng tɩ y wilg maam neb nins sẽn tusd b taab n baood n dat n digl b sebrẽ n yi tẽng n bao tẽngã naamã. M datame tɩ wilg maam nin-yɛng sẽn tõe n sɩd wilg vẽeneg yẽ sẽn maan to-to n paam b paoongã dũni wã zugu. Fo maana wãn n paam b paoongã dũni zugu? Wilg maam rũndã neb nins sẽn baood n dɩgend b sɛb n baood n dat n yi tẽnga tẽmsã taoor dãmbã. Ned sẽn n ka sʋg tẽngre, ka d bɩ a ka tõog n lʋɩ wẽgdo la tẽngã laoga vaagr pʋgẽ ye. Wilg maam nin-yɛngã wʋsgã sẽn kẽnd b rũndã n baood naamã yaa wagda, yaa neb sẽn yaa rap ne rapa sẽn kẽ taaba, yaa neb sẽn yaa nin-kʋʋdba, yaa neb sẽn dag n vɩ tɩ b tʋm-tʋmdbã mengã b ka baood n na n yao b sõama ye, b zagsẽ wã ye. Ges neere ka neb nins sẽn dɩgend b sɛba n dat n yɩ naamã, bala wʋsga yita parti politik rãmb pʋsẽ, bala parti politik rãmbã n tigsd taab n yãk b taoor soab t'a a na n bao naamã. La yãmb n ges ba parti politik rãmbã pʋsẽ, ned ning sẽn wa n lʋɩ a taoorã menga, b bãaga yaa b zemsa taab bala n yãk yẽkɛ nebã fãa parti politik kãng pʋgẽ wã menga, b ka naag taab no-yɛng yẽ poorẽ ye. N le paasde, n datame tɩ y bãnge tẽngã sã wa bee t'a welga parti politik rãmb ka tɛka. Yãmb tagsdame tɩ tẽn-kãng tõe n wa rɩka a sɩda n kõ ned sẽn yi parti politik pʋgẽ t'a a wa ne laafɩ la zems taab tẽng pʋgẽ bɩ? Yaa tɩ y bãnge yãmb sã n yãk ned sẽn be rẽgd pʋga, a na n bʋda rẽgd yãmb tẽngã pʋga. Yãmb sã n yãk ned t'a lʋɩ taoorã t'a yaa wagdre, a na n wuba, a na n doga, a na n kɩtame tɩ wagda wã roge la a sõg wagda wã yãmb tẽngã pʋga. Yãmb sã n yãk ned sẽn yaa pag ne rog kẽed n taase, pag ne pag kẽed n taase, rao ne rao kẽed n taare, a na n kɩtame tɩ raglmã wẽngã meng yãng yãmb tẽngã pʋgẽ. Yãmb sã n yãk neb sẽn yaa pʋg-kõap la kɩɩb wẽgdba, bãng tɩ wẽgba na n yãng yãmb tẽngã pʋgẽ. La ges bũmba ye datame tɩ y le bãng yaa neb nins n baood, neb nins sẽn segd n tɩg n yãk b taoor soaba, y sã n gese, yaa wagda la yoaadba la neb sẽn yɛk la fãadbã sẽn yɛkd neb soɛ zutu rẽ yũud kãase. Yãmb tagsdame tɩ neb sẽn yaa woto na n tõog tɩ yãka nin-tɩrg t'a wa burkĩn t'a wa tõog n lʋɩ yãmb tẽngã taoorẽ n ta yãmb tẽngã bɩ? Bãng tɩ neb nins sẽn segd n yãk yãmb tẽng taoor dãmbã sã n be rẽgd pʋga, b ka tol n tõe n wa tɩ yãk neda tɩ yẽ soabã me ka rẽgem wa bãmb ye. Kirist neda. Ka segd n bao n na n bao dũni na'am ye. Bala y sã n gese, neb nins sẽn segd n yãk b dũni wã naam menga, b ka rat n tɩrg meng t'a a lʋ b taoorã ye. Bãng tɩ pasteur dãmb n yaa n baood naam, ka bɩ pasteur dãmb n yaa wa tẽng taoor dãmba. Wa Malawi president wã Lazarus Chakwera, yaa neb Sʋtãana sẽn tilimd dũni wã pʋgẽ b tẽmsã zutu. Sã n yaa ne maam, mam ka na n saage n kẽng n tɩg n deeg m vɔt sebre, n tɩg n gʋls m meng sebr ning sẽn na n tik n tɩg n bao tõnd tẽngã tao n na tɩ bao naab ning sẽn na n loe tẽng ninga mam sẽn be a pʋgẽ wã ye. Bala sã n gese dũni wã rãmb meng woto wã, b tabdame, b sãba, b tookame ne Wẽnnaam daarã n yaa Ad daarã sẽn segd n yaa Zeezi la tõnd segd n waooga raarã. Y sã n gese dũni wã rãmb yãka yam n tɩ na n tɩg n tabe raar-n-kãnga n tɩg n maan b naamã yãkre baraare. La d miime tɩ raar-n-kãngã ata raar segd n da yaa tõnd Zu-soaba Zezi Kirist raar bala, bũmb a to ka segd n naag a pʋgẽ ye. Mam togsda yãmb ne sɩda, neb nins sẽn wʋm sɩd-kãnga la baa n kɩɩs n na n tɩg n yãk b nebã ata dãmba b sẽn mi n tigsd n yãkdẽ wã. Yaa tɩ y bãnge tɩ yãmb sã wa tɩ tõog n tɩ yãk yãmb taoor soaba, tɩ yaa yãmb president. Bãng-ya tɩ yãmb ka le tar nõor yaa sẽn tõe n le yi n kẽn soɛɛg zuo tɩ y sũurã ka noom ne a ye. Ges neb nins yãmb sẽn yãkd b rũndã wã, la yaa tɩ y bãng tɩ ne Wẽnd sẽn na yãmb kẽng n tɩg n tong n na n yãkã, a yaa wa yaa neb Wẽnnaam sẽn na n kõ yãmb, yaa taoor dãmb Wẽnnaam na n kõ yãmb sũ-puurã pʋgẽ. Wa Israɛl a Samuɛl wakatẽ wã, Wẽnnaam wa n tɩg n yãk a Sayul t'a a wa na n lʋɩ Israɛl taoor n na n ta Israɛl kam tɩ b kẽ yel-wẽnã pʋgẽ wã. Ges politika taoor dãmb yãmb sẽn yãk, yãmb tɩgd n tongd n yãk dũnna rũndã wã, yaa bãmb n na le kɩt tɩ yãmb yel-gãnda yõ-koagendba le wa sɩbg yãmb yɛsa, yãmb wat n yi n yet tɩ yãmb sũurã ka noom ne sɩbgr kaalga bɩ sɩbgr kaalga sẽn be tẽngã pʋgẽ wã ye, ne wẽgba sẽn be tẽngã pʋgẽ wã ye. M ba bi-pɔgl la m ba bi-raopa, mam datame tɩ yãmb zãag y meng ne neb nins sẽn tɩgd n gʋlsd b sɛb n baood n dat n tɩg n lebg tẽng naab bɩ b tɩg n yãk b tẽng taoor dãmbã. Zu-soaba Zezi, mam kotame tɩ fo zãag sɩ-wẽngã ne fo wẽnd-doogã. Bala, sɩ-wẽngã kẽ wẽnd-doogã pʋgẽ tɩ hud neb wʋsg tɩ b baood n dat tɩ yɩ tẽng taoor dãmba. La m datame tɩ y le tẽege t'a Zezi mengã Sʋtãanã taoor yaa Matɩye chapitre a naasã pʋgẽ wã. A Zezi zãgsame n ka rat n yɩ dũni taoor soab ye. Bala d miime tɩ neb nins sẽn yaa b dũni wã, n yaa b tẽngã tẽn-soaalbã rũndã rũndã wã, b fãa bee Sʋtãanã nug pʋga. La sã n ne Burkina bɛɛ mam sẽn dat n wilg yãmba, yaa tɩ y bãng tɩ n zʋʋga a Thomas Sankara ne a Michel Kafando Neba sẽn tɩg n kos tɩ b wa lʋɩ tẽngã taoore, sã n gese n yõs bãmb b yiiba, neb a taabã yaa neb sẽn tɩg n zems bõndo politika taoor dãmb yãmb sẽn tɩg n zems taab n dɩkdẽ tɩ b wat n lʋɩ tɩ yãmb tẽngã taoora. B ka tol n tõog n wa ne sɩd la bʋ-kao tɩrg yãmb tẽngã pʋgẽ tɩ sãn ka yõs nin-bãmba b yiibã wakatẽ wã. Yaa rẽ n kɩtɛ tɩ mam keoogr Burkina bɛɛ ma zãag y meng ne sɩɩ ninga n tusd yãmb tɩ y kẽng n tɩg n bao, tɩg n tong n bao yãmb tẽngã taoorã. Bala, yãmb ka la n tõog n tɩg n yãke neda t'a soaba ka tus yãmb n kẽes wẽngã pʋgẽ ye.